Hello bay rok nor bahai tong bay khaklai nor kan tong na ang tini resap tang sarasap nai ang bis ani bis nam sa resap no ang sabai thang seimani kaitno log ni resapoi ke kaitor tidul ma bai klai tabuk nor ani olo katal no ke nor like klai di subscribe khai di te katal video nanya bo bell icon bodi ori di tam himba sabum rum nong thani bo ani o channel ni bisinti klai video katal bo manati klai nor sabum rum soy oi nai tong di te kristo lob jakmang tong thun kaitor bo lob jakmang tong thun ang tabur sap nai hamai Kari lukha ani saya tong mano nung susawai lukha ani susok tong mano kari lukha ani saya tong mano nung susawai lukha Jishunu Cross with ketaba Nengano hamza mabaga Nengano painaka Neng cross with ketaba Nengano hamza mabaga Kari lukha ani saya tong mano nung susawai lukha Jishunu Ang imang sawi tong fluo Nengano lama fluka Nengano bangsa faika Ang imang sawi tong fluo Nengano lama bangsa faika Ang imang sawi tong fluo Nengano lama fuka Nengano tidong faika Ani susok tong mano Kari susawai lukha Jishunu Kubang
जतरमा